An nya Auma Mary, abedo i Oryang Juma, mwakana tye 55. Latinna orweny ma kilwongo nyinge ni Atim Ango Grace. Wan waa ki gang me bino ka buto kany pien onongo wan watye ki lworo pien adui pa LRA onongo mako dano neko dano ci lwak weng gicokke gibuto kacel ci wan obino wadonyo komwa weng wan ma waa ka cito i taun-ni pien joni onongo pe koyo ngati mo kadi latin kadi ladit. In latin laditi romo wani ci giweki mogo nyo gineki ento lutino gikwanyo gicito kwede en gin mumiyo wa lworo weko onongo wan dong weko gangi wa wabino ka yenyo kom ma nongo gwoki doggola tek tek iye. Gin mubedo ka timme ki i ot-ti gin loko ki Cwahili an pe awinyo. Kare ma gubino an kabutona ca koma waya tye iye ni. Atimo ango gin ni Doreen gubuto ka ka ma bao eni tye iye ni ka ca? Alimo obuto tung kany gin ni minne. Jo-ni dong gutwomo doggola gukati i ot. Wan dong opo ni toc pien doggola eni bene pe kok, wapo ni toc dong oketo ot kanyo ci gin gucung wa ka eni tung ka wiwa kuca pe guo nongo. Gulobo dok tung kany gunongo alimo gukwanyo alimo kare ma gikwanyo alimo gukato ki alimo woko alimo ocako kok ni anyira mukene odong i ot en pingo kimako en kene ci lutino co aryo oa ki botgi alimo ocimo ni anyira ca ci obino omako cing Grace gin acola lawang acel gukato kwede woko wan dong odong gin omyero watim pe. An tamma tye kuman, mwaka ma dong ikwanyo kwede lac angeyo dong ca okene kwone pe. Aya, kono ka kikwanyo ma kun nongo pud latin matidi ka kitero ka mabor pe romo dwogo. Man tamma tye kuman. Ento an ka atamo, kelo cwercwiny madwong pien ni latin-ni onongo en adi? Latin acel keken ma nyako ma Lubanga omina. An latina-ni kimako pa amin onongo tye i barara ci wa i caa-ni peke onongo en tye latic me jec i barara. Ada, an latina-ni onongo tye ki twon kuc mo bota ma konyo peke. Man lutino waco gineno wongi. Lutino ma dong joni oweko i cinga gudoko odongo ata. Ineno, pud agik dong wa i caa-ni. Nongo atye ki twon kuc mo, atye ki twon kuc mada baba. Atye ki twon kuc iye ot me nono jami ducu dwe ka otum cen nongo oo, ngo ka otum cen nongo oo. Baba wa ki litino pa omin ma odong kany nongo culo kombeddi jami ducu orweny wa i caa-ni. Aparo latina ni konyo kucu-ni. Kome ka kikelo, koma pire kikelo, pingo kikelo, ci dong olo to wola, ci dong kome ma kikelo-ni nongo kikelo macalo lyel, ducu dong cwer cwiny, en dong konya kur, kome dong orwenyo, loka mo pe, adong dong ki cana en ma atye kwede, gin ma myero atim-mene dong pe i lobona-ni. Angeyo ni kodi dong lok dong obino ni wek ange gamente olo tur bikonya ki peko mo manok me konyo an ki litinona ni nongo lutino pare gineno ya baba en mon pare gineno ya baba en an bene ka wiya oyuku acito aputu aputu wiye aneno ya latina ni en man wa wiye bene aputu ngo myero aneno. Wa litino pare pe dong ngeyo penyo apenya baba tye kwene ci kome pe. An nyinga Oryem William ci an atye abedo ki latinna mo acel ma kilwongo ni Charles Kamakec ma an acwalo en ka gamo belgi ka eni nono dit ringo agamo cam mere pe ci gum marac gi ocung omako lum ocung omako. Ci dong an wone kikome-ni ada-ni. Akuro kwer dong kadi wa tin pe amedde ki nongo kom latinna ma an angeyo atir bene ada ni latin dong orwenyo ocito ki olum nyo olum oneko tye i dye bur kuca wek pien gin mo ma nyuto ni kineno ni kom latin-ni tye i bur dano ma oneno mere mogo tye i kin jo-ni ento gin mo ma nyuto ni latin-ni tye oto i dye lum i dye lum kenyo ma an acito aneno calgi dong pe nen pe ngene weko pe angeyo kenyo ci wek angeyo atir ni jo-ni okwanyo latinna oneko. Okelo alokaloka mapek kit acel keken ni pien min latin-ni eno-ni obedo ka tito ni i nge mwaka aryo ma dong wabedo kwede owaco ni en dong kombeddi pe etye ki latin mo i cinge en dong latin acel keken dong anyaka keken gin ma dong myero en etim en acel keken ni an ma aweko latinna oto pingo onongo myero an pe acito kwede. Rwenyo pa latinna-ni okelo alokaloka en acel keken ni kinwa oket ki min ot woko. An nongo ngat ma blaming pe, aling alinga gira kit ma gire angeyo kwede, kit an angeyo kwede ni kadi min latinna dong ocayo an ki kaka mukene kakana dong ocayo an ni an ma aweko latinna oto, ci ngat mo ma awaco ni otimo bal dong ca eno dong peke i kin i kom lok eno ma cayo an ma dong loko lok ma akeco i kome. Giyubo kit gin mo mere me po pire wek dong omiwa kare me tic. Ci dong an dok gingecca bene kite calo latin orwenyo arwenya-ni, pe dong aromo bedo attention ni myero an acit bed aket gin mo iye kuca ca, pien wabyeko gin abyeka kenyo ka ce latin oto, pien ngat mo tye ka neno latin-ni pe, pien ngat mo lubo ka wa joni oto iye kwede pe, ento ginongo dano en muto madwong ata. Ki doko me aryo ni. Gamente me bino ka penyo tam ki botwa wan jo ma dano twago rwenyi pe obedo tye. Wa tamwa bene dong tamma kikome an aryemo tamma mere pe me penyo ni pien angeyo atir ni dano muto dwong ma pe wacce ma jo mukene mito tero gamente calo mucwini kany gimito tero gamente i kot ci ka calo an acel keken atwero nining mito bene an anong advocate ka yaka acak pido ketone bot gamente ci diro peke. Ma pe giye ni aa malo, ot pa mamana eni ma en obedo iye, ento ot ma mega eni en dong kimako lutini ki kare-ni ma dong en dong obino. Obino omako okwanyo bagi kany dong owok ki latinni kany dong ocito kwede i gang kenyo ongolo ocito kwede i gang kunu dong ongolo yo madit gulubo yo-nu gucito. An i kare ma dong en dong woto ki latin dong bino anyim atamo ni Myero acimar latinna nyo akwany mutukuna ci anongo ni ka ma dong kimako bota anongo pote dong abedo ki cwercwiny keken ma dong amine pe dong abedo ma cwinya yom. Ma min ot bene cwinye pe yom kadi bed dano niangwa ki lok ma gibin botwa giniangwa ki lok maber ci nongo tamme ni pe rweny. An tam ma mega kikome ma ka nene Onongo LRA ma dong gidek dwogo gang-ngi onongo myero ka yam gamente romo lweny i komgi maber onongo myero kimak kakony kong kikella kany wek kong acwiny kome ki kwon kit ma lawote oto iye. Onongo ka ni gineko onongo acamo ringone. Wi lobo okwanyo mege woko ada kono nyo twoyo dege.